Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sebanyak 589 siswa-siswi kelas 12 SMK Negeri 3 Banjarmasin tahun ajaran 2018-2019 dilepas wan dikukuhkan di Aula SMK Negeri 3 Banjarmasin, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 2 Mei 2019. Sebanyak 589 siswa-siswi kelas 12 SMK Negeri 3 Banjarmasin tahun ajaran 2018-2019 dilepas wan dikukuhkan di Aula SMK Negeri 3 Banjarmasin, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 2 Mei 2019. Dalam kesempatan ini, pidato Kementerian Pendidikan wan Kebudayaan Republik Indonesia dalam memperingati Hari Pendidikan Nasional nang bertepatan 2 Mei pun dibacakan Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin. Masa depan anak-anak Indonesia agar menjadi manusia cerdas, berkarakter kuat, dan memberikan manfaat bagi sekitarnya. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Teruslah bersemangat dan tulus menguatkan pendidikan dan memajukan kebudayaan Indonesia. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muryadi wayah ditakuni Prima TV menyatakan, sangat mendukung adanya kebijakan dari pemerintah untuk kada melaksanakan perpisahan atau pengukuhan bagi siswa-siswi kelas 3 di hotel. Bahkan peserta didik pun sangat mendukung agar perpisahan bisa dilaksanakan di lingkungan sekolah, karena lebih menjalin tali silaturahmi wan berlangsung secara kekeluargaan, bahkan adik-adik kelasnya pun turut merasakan kebahagiaan pelepasan wan pengukuhan ini. Muryadi berpesan kepada siswa-siswi nang telah dikukuhkan untuk terus menjaga ngaran baik sekolah wan bisa bersama-sama mempromosikan SMK Negeri 3 Banjarmasin agar lebih dikenal wan diminati oleh warga lainnya, supaya mau menyekolahkan anaknya di sekolah kejuruan ini. Jadi hari ini acara pelepasan dan pengukuhan siswa SMK Negeri 3 Banjarmasin tahun pelajaran 2018-2019. Ada 589 siswa yang kita lepas dan kita kukuhkan pada hari ini. Pak, ini gimana mengenai adanya kebijakan dari pemerintah untuk tidak melakukan perpisahan di hotel? Menurut Bapak gimana? Saya sangat mendukung ya, karena memang dari dulu komitmen kami bahwa ini yang paling bagus. Jadi perpisahan itu dilakukan sesederhana mungkin, tapi tidak akan mengurangi khidmatnya kegiatan perpisahan tersebut. Samping juga kita ingin memberikan edukasi bagi anak-anak didik kita yang mampu agar peduli dan prihatin juga dengan kondisi orang tua yang tidak mampu. Pesan untuk para alumni seperti yang kita sampaikan pada waktu amanat tadi, agar siswa SMK Negeri 3 Banjarmasin setelah lulus terus berupaya untuk melaksanakan tradisi yang sudah selama 3 tahun di sekolah. Walaupun penuh kesederhanaan, namun pengukuhan wan pelepasan siswa-siswi SMK Negeri 3 Banjarmasin ini berlangsung khidmat wan kekeluargaan.